Kanglei Sinau mayam aina ngasi lejariba mafam asi koigi Kaching district manung channa leiba koigi Kaching gi lamdong hariba mafam aduni aina lejariba ase ado aina ngasi unajaga duriba farmer asi koigi mayamna hangam hunbadadi koigi lau lokraba matungda koigi hangam hunba charu chaithoga mai tharga hunba adugumba hangam khun makhal aduni aduga tamo sina tawbiram isidi koigi tungda uriba koigi huji Pau kau tabida akoigi pau palaga leriba mafam masida tamona hangam hulamani ado masijigi matangda akoigi tamodagi masigi kanabana karino natragana kari maramgi law loktringaisida hunjalino haibsu mayam khaminase aduga tamo ahanbada tamogi ming leifam haibadang mayamda share tawbi ai Kaching maya laikai asang paren ranjal haibune ai ahanbada kamai tawgena akoigi kangno kunba di khawra matungse sida khunba mayam yaugeba yawa matamda nasagi nungsagi mangase asina pujima matamda nasagi pukhaiba ngamdaba pujingi ba mayam yaweba adana hanakti akoigi khawdingai inin leiringai matam haitara amnong to haraga akoi choli toba inina phangai matam uragadi asagi anamana chajala moina akoi kungiba saruk makisa saruk ahum topagi adum kamasari ahum de adum hobagi sangi am wangna layeba adana nasagi maru sumangdaba adana nasagi anek tona phungdau sarukpudi asai inin leiringai de kulobose asina kharena phagadra haina mai toroga yunjabneba adana masina akoi khawgi ba matun numi mari ni mangani gumbai chasa asigi matamdadi nasagi yamna sena leya sena uraneba adagi matungdagi uba horana tamtang naksan biyu mayamna tamogi masa khangbi na bhaitar hoji kano tawgiba matamdadi akoigi yamna tamna akogi pokharakba haitara hoi dungamu jata tubagi changse akoigi phauno khawdingai matamse numi samnam to haraga ni mari ni mangani sigi changse si wale ni matamda kunbasina yamna hena khurung chaba heleba haubai changsi heleba ne ba kangjan dingai sida adana hayang si khonga khrani ko ko yeram dai khongalaba matung sidadi ai adu moina khawbada netsalamba adagi hayang yaibagi khomba takadada netsalamba judi problem leiru adugi netsinge nabne o netsan ginabne khawgalaba matung sida kano cha kogi mara tamna thinjo leidana no ko nekhagi matam cha jinggra neba eba monda adana sai inin di phangbai changsi amwamina haram chaijino matam dadi tuna karane aduna neba akogi khawdingi matam dana sai punnari ana mon hoji makong kalakwa matam dadi sai patkiba nekhagi ba mayama sigibasu yawidana ko to hangam sidi changchalamone sigante moidi ko ta yam kan jibane yam hogan po neba moidi adana nasagi hoji kano toriba pibam sidadi nasagi agi motadi inin leiringeda sanok to haga koi khawdokragasu inin leiragadi kasu kaidena ko inin leiringai matamdo aduneba kun kano khulona ko tamona haibidise akoigi khawgera khawroira magi leibakchigi matamje hunbe yaba matamje yengaga adi sidai hoji kano law leiringai da hunde yadi haibdi nateba leibakchigi matamje yengaga tamon tawbibane lithokhidanabagi hata mangdanaba khonnabai wani aduneba tawriba potu mangdanaba mahi chanabagidamaktane adu mayam tamona ngasi hulliba sigumna akhoi leibak lehaujigi leiriba magi chotpagi sang adagi magi matamni yengaga tamona chap chana matam lithoki dore haibagi akhoi tamona honabiba oirame ado mayamsu akhoi hangamje hunbige khallagadi leibak kangrena akhoi hunadaba mayam ama lei akhoi haiba problem se thoktanabagi dongna tamona ngasi tawbiriba sumaina akhoi leibak se kangjan ringai sida mayamna akhoi tamona ngasi khawdringa hunjaliba sumaina mayamju hunjalla kanduda akhoi mayam punna kano tawminaji akhoi hangamje angtangdi akhoi mayam honaminaji haibaji haijage aduga tamo masidagi tholakpajina kayamu yamgadi thokpa ngame aduga masi chaba thakpa mayamda tamona tholeisi mayamda kamaina yonthokpibra tamogi adum store tawga thambibra madugi poti haibang tamani tawbudi aina hana kano tawigancha lawla kha ma sung gancha midi yam thoina hai adu hai ahan loina tawgibani na ko yam thokpari ngamgite khadi paraga koi isana mangan jagi bai tare koi ida ka pom tamde khiling gi ba igana tawgiba maya ama laigibani na ko lokoi changbudi koi thangai patana kharadi adum chabagidi ko nai tai tromdoi changde adum thokhe ko tai hu tromdoi haise kari bora mon loina chale ko yam lokte bora mon tara ma thoini thoi haibani maya adu chabagidi chahi amada dawa adudi ko ne adu atai jo adum acho akhoi tamoje akhoi chinjag akhoi thau haibajimadi miramdagi pusilakpa potyan yawi yawde khangdraba duguma potdi kariguma mata tamogi imungsidadi chadre chinjag mipan tangdi haibani maruoina number 1 thau sine akoina
ꯊꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯪꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯔꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯊꯥꯎ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯔꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯄꯣꯠꯌꯥꯟ ꯌꯥꯎꯏ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯒꯤ ꯐꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯃꯨꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯃꯤꯔꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯀꯣ ꯆꯥꯗꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯁꯨ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛꯁꯤ ꯂꯩꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯃꯣꯠꯇꯗꯤ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯗꯕꯤꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯨꯔ ꯅꯣꯝꯃꯒ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯁꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯌꯥꯟ ꯌꯥꯎꯏ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯌꯨꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯔꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯂꯟ ꯁꯥꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯒꯨꯗ ꯕꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ